Uluntu lwaseNaledi lushiyeke ludakumbile emva kwesityholo sokudlwengulwa komfundi webanga lesi-7 oneminyaka eli-13 ubudala kwisikolo samabanga aphantsi saseKarabo. Inkokheli yoluntu Thokozani Shoba Simelane uthi umfundi uxelele umalume wakhe ukuba udlwengulwe ngutitshala, nto leyo eshiye abahlali belugcwabevu ngumsindo kwaye bebemelela ubulungisa. Umrhanelwa ubanjwe ngoLwesine weveki ephelileyo waze wavela okokuqala kwinkundla kamantyi yaseProtea izolo. Isiganeko sokudlwengula sishiye ingingqi yaseNaledi yothukile kwaye ilugcwabevu ngumsindo. Oku kusemva kwezityholo zokuba utitshala wesikolo samabanga aphantsi iKarabo eNaledi udlwengule umfundi webanga lesi-7 wesi sikolo. Kwaye kukholeleka ukuba lo titshala akaqali ukuhlukumeza ngokwesondo. Utitshere ubonakale acabuza umntwana in a video. And then the principal went to Naledi police station, opened a case, called the parents, and then the teacher was arrested on Thursday, last week Thursday. We are very angry, we don't want to lie. This thing, it's been happening. Last year, Lomuntlo began a case of rape, last year December. They thought Guti were innocent. They contributed money, the teachers and the staff, Salah. They contributed money, bapatala lo teacher lo ipail. So they thought Guti agana case. But when we hear his stories, zalo tatalo, une case yase sontweni la bega dlungula the Sunday school abantwana abancane. Kuna ma video avelayo, kuna ma recordings avelayo, kuna ma screenshots la akhuluma khona nabantwana. And bonke labantwana lawo are minors. Abahlali bafuna ukubona isebe lezemfundo eRhawutini lingenelela lithathe amanyathelo kwaye bafuna ukubona ubulungisa busenzeka. I never heard anything from the department since Sila Siumphakathi. We never heard anything. They are just quiet where they are. But we want them to intervene, to give these parents counseling, because those parents are not okay. We were there at court yesterday, snap. They are not okay. You can't be okay. You can't be okay. Uzwa ama voice note ubona proof yokuthi umntwana akho kahle kahle bekalala nalentole. Lo titshala ungumrhanelwa sele evelile phambi kwenkundla kamantyi yaseProtea ngomvulo kwaye kulindeleke ukuba avele kwakhona ngomhla wesi-8 kule nyanga. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka eNaledi.